Hérna, dæmið sem ég ætla að taka og var að tala sem var kannski svona aðeins stærra heldur við erum vön að það ég var nú með þetta dæmi fyrra líka en ég á þetta hérna leist og það gengur út af það að við sem að fáum þetta upp þá var sláin eitthvað ártal til dæmis 2013 og síðan á að ít og enter og þá segi ég ok, það september og það sem forriti gerir það birtir raunni kalendir fyrir þá þennan mánuð september 2013 og þá sem sagt kemur tilbaka hérna ég sló þetta 2013 9 það kemur jú 9. mánuði það september þetta sem september 2013 og svo þetta eitthvað mánda 30 minúta 15 fyrsta lögða sunnudagur eitthvað bla bla strik hérna svo veitum það fór til fatta það á einhvern nátt að fyrsti dagur mánaðarins september sunnudagur og svo skrifar hún út bara einhver líkja hérna sem hann mástu að skrifa út þessar dagsningar þanga til kemur í enda mánaðarins og að þetta september þá 30 dagur september og þá endar hún skrifa 30 og svo gerir hún hérna eitthvað strik fyrir neðan bara og þetta sem að forritun og verkefni sem við fáum og við erum í rauninni það sem við erum búin að læra alveg nóga til þess að geta gert þetta verkefni en ef ég myndi að segja við ykkur flott Nú gerið þið þetta verkefni og skilið á þriðjudaginn. Hvað, eitthvað viðbrögð? Já, þú vilt líka hefur smá grunn. En þeir sem hafa ekkert komið inn á þér, þeir kannski, þeim finnst þetta erfitt, held ég, og ég held að flestum myndi finnast þetta frekar erfitt. Og þá gefur spurningin, já, hvað getum við gert? Hvað var ég búin að segja? Já, þegar við fá svona verkefni og vinnu stökk, þá byrjum við að reyna að finna einhverja lausnaraðferð og lýsa lausnaraðferðinni og þá kemur, já, höfum við einhverja hugmynd lausnaraðferð þetta nú kannski allan að við spáum bara í við erum ekki að spá einhvernig forritunum þá vitum við það, jú, þetta níundi mánuður og þá kemur september og ég sló náttúrulega bara 2013 og 2013 og hérna skrifum við bara mánda 30 minnum og 50 lögða sunnudagur, fínt, strik það kannski ekki eitt mál Svo kemur þetta, 1. september 2013 sunnudagur. Hvernig fyrir við að því að láta forriti vita það? Við þurfum kannski að grublu við einhverjum lausnaraðferð fyrir það. Og, ok, ég myndi þá að sá hugmyndinni, hugmyndinni lausnaraðferðin svo, að segja, ok, við tökum einhverja byrjunadagsinningu. Ég ætla að segja, þetta virkar frá byrjun árs 2000. Þið þurfum ekki að pæla í eldri dagsinningu. Það mætti alveg vera að skiptir úr sko litlu máli, en hérna, Þetta byrjar á því að virka fyrir 1. janúar 2000 og þá bara vitum við að 1. janúar árið 2000 var einhver ákveðin dagur sem við getum flett upp og bara fara í kalendur og fundi hvað dagur það var. Mér minni að hafa verið laugardagur að hafa komið. Það er ekki það ég muni 13 ára eftir í tímann sko. Það verið tímanum áðan. Mér minnir að hafa verið laugardagur, gerum ráð fyrir því að sé laugardagur. Og þá segi ég, ok, 1. janúar 2000, árið 2000 laugardagur eða var laugardagur. Og þá bara teljum við dagana frá 1. janúar 2000. Þannig að við erum hérna með hvað 12 ár sem eru búin að líða, þar að segja 13 ár, 2000 til 2012 er það ekki 13 ár. Sem að hvert væntalega hefur 365 daga nema einhverja sem árum hafa, hérna, eru hlaupár, þannig að eru 366. En við kannski ráðum við það og teljum bara dagana, svo þurfum við að telja dagana, ok, í janúar er 31 dagur og febrúar eru, þetta árið, 2013 eru 28 dagar og svo framvegis. Þá kannski til komum í ágúst sem inni heldur 31 dag og við getum summerað upp alla þessa daga og við fáum kannski út að, Ég veit ekki, það séu 3900 dagar eða eitthvað. Og nú ef við tökum svo módulu 7, að hérna, að þá hérna, sem þetta ef það væri bara 7 dagar á milli og við byrjum á laugardagi, þá væntanlega er næsti dagur laugardagur líka. Ef það eru 14 dagar á milli og við byrjum á laugardagi, þá er það laugardagur. Ef það eru 15 dagar, að þá er það væntanlega sunnudagur, dagurinn á eftir eða ekki. Þannig að ef við, Í rauninni, ef við tökum, já, módulu 7, þá erum við að finna númer dagsins eða ekki sem að þá finnum við hvað munar mörgum dögum. Eða ekki, þannig að ef við til dæmis
ef við byrjum á laugardegi, fáum einhvern dagafjölda, tökum módulu 7 og fáum 0, þá er þetta á laugardegi, þegar ekki, áfram. Ef við byrjum á laugardegi, tökum módulu 7 og fáum hérna 1, það ekki sunnudagur næst og svo framvegis. Og ef við til dæmis myndum númera dagana, segja mánudagur, það dagur númer 1, þriðjudagur dagur númer 2 og svo framvegis, sunnudagur þá dagur númer 7. Og svo bara tökum við upphafsnúmerið á daginum, dag 7 til dæmis, leggjum við fjölda dagana, fáum einhver tölu, tökum svo módulu 7, fáum þá ekki í rauninni hérna hvaða dag, nema við þurfum, já módulu 7 getur gefið 0, þannig að við þurfum líklega ekki einn við eitthvað því líkt. En þannig getum við fundið út hvernig þetta byrjar eða ekki. Og ef við vitum það, þegar við ætlum að byrja þetta, að fyrsti er sunnudagur, þá þurfum við bara, já til dæmis, ef fyrsti er sunnudagur, þá þurfum við að hafa hérna 6, eða sem þetta eyður fyrir 6 daga undan áður við byrjum að skrifa út einn, svo bara höldum við áfram að skrifa í næstu línu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, þar næstu línu og svo framvegis. Þá voru kannski komið hugmynda lausnaraðferð, eða hvað? Við erum komið hugmynda lausnaraðferð, held ég. Og þá fyrir bara að spyrja, hvernig fyrir við að lýsa þessar lausnaraðferð? Nú þetta orðið svolítið stærra, eða ekki, þetta orðið svolítið löng lausnaraðferð, ef við ætlum að lýsa þetta í einni bunu. Og þá kemur málið, væri ekki skynsamlegt einhvern veginn að reyna að hluta þetta niður, þetta orðið það stórt verkefni, að kannski væri sniðut ef við gætum hluta þetta niður í mörg undirverkefni. Þannig að hvert undirverkefni væri bara frekar einfalt og svo getum við bara gengið á röðuna þegar við erum búin að hluta þetta niður í undirverkefni. Og við erum búin að læra það að nota föll, eða hvernig við búum til föll og við erum búin að segja að það föll er alveg upplagð til að brjóta verkefni niður í smærri verkefni. Þannig að það var svona hugmyndum, við myndum aðeins pæla í því hvernig við förum að brjóta þetta niður. Hvernig við erum komin með hugmyndalausnaraðferð, gætum sett einhver svona punkta niður lausnaraðferðina, en kannski ætlum við ekki að lýsa lausnaraðferðinni í einni bunu. Við ætlum að reyna að brjóta þetta niður og hafa lausnaraðferðir hvert og eitt undirverkefni. Og hvernig förum við að því að brjóta þetta niður í undirverkefni þegar við höfum svona hugmynd að lausnaraðferð? Og ég var með hérna einhverja hugmynd. Við byrjum bara. Og hérna ég hafði hérna útbrendun á þessu sem að við erum að gera til hliðar bara, það væri þægilegt að hafa það svona til hliðsjónar. Og hérna segir ég, ok, ég er með eitthvað hérna main for it sem að ég ætla að gera og núna vil ég brjóta það niður eitthvað smari verkefni. Nú, já, fyrsta verkefni sem við höfum vantalega er að lesa hvaða ár og hvaða mánuður þetta er og þegar við erum búin að lesa mánuð árið, þá er restin er að skrifa þetta hérna. Þannig að segja, ok, ég byrja á því, ég ætla að búa til bara eitthvað sérstakt fall sem er fyrir inntakið og það gæti skilað okkur tilbaka númer mánaðarins og númer ársins og svo er bara eitthvað fall, annað fall sem að sér um restina. Og svo getum við spáð í, ok, er þetta svona, kannski þurfum við ekkert að brjóta þetta meira niður að fá inntakið, en skrifa mánuð fallið, það er kannski svolítið flókið. Þannig að þá förum við spáði, ok, hvernig getum við brotið það niður? Og ég ætla bara brjóta þetta einhvern veginn niður. Já, hvað þurfum við að byrja á að gera? Við getum byrjað því að skrifa hérna bara hausinn, september 2013, mandag, þriðjudag, miðvikudag, fimmtudag, föstudag, laugardagur, sunnudagur og strikið hérna. Og ég ætla bara að kalla það fall skrifa haus. Eða hvað sem við kjósum nú að kalla. Þá er ég búinn að brjóta þetta aðeins meira niður. Ég segi hérna, jú, þetta skrifa mánuð, það notar þetta fall skrifa haus sem sér bara um að skrifa hausinn. Og kannski viljum ekkert brjóta þetta meira niður þetta fall hérna. En ég hugsaði sem svo, þegar ég var að skrifa þetta, það væri nú svona þegar ég skrifa hausinn,
líka þó þetta sé kannski ekki dægilega stórt fall að þá svolítið svona langur kóði að nokkra línur að fá bara númer eða sem fá að mánuð númer 9 september. Þannig að ég ætla að segja, ok, mér finnst fínt að hafa eitthvað fall sem að ég ætla að kalla gett mánuð eða eitthvað svoleiðis. Það fall á sem sagt að ég vil bara setja inn númer mánuðar og ég vil fá tilbaka sem textastreng hérna heiti á mánuðunum. Ég kallaði fyrir að því ég gerði þetta, þá kallaði þetta gett mánuð en ekki gett mánuða nafn. Kannski væri meiri lýsandi að segja gett mánuð nafn eða eitthvað. Ég ætla bara að hafa þetta svona til að hafa eins og ég var með þetta. En hugsanlegt var að segja bara gett mánuða nafn eða eitthvað þínlíkt, það væri kannski betri lýsing. En allavega, hér í þetta skrifa haus til þess að fá bara heiti á mánuðunum eftir númerinu, þá ætla ég að sérstakt fall í það. Við gætum alveg sleppt í, en mér fannst það ósku sniðu, þannig ég ætla bara að gera það. Ok, og nú er ég kannski búin að segja, já, nú er ég hérna búin að fá alveg að nógar, svona búin að negla það svona svolítið niður. Það er þetta að skrifa haus, sem getur notað þetta fallgett mánuð, fínt. En svo er hitt verkefni eftir því ég búin að skrifa hausinn, það er að skrifa þessa töflu hérna, 1, 2, 3, 4 og svo framvegis. Og hérna, kannski áðurinn fyrir það, sjáðu, þetta sem ég smelt inn til að byrja með, þá sagði hérna skrifa mánuð, yfirlýsingin fyrir það fall væri, eða gæti verið void, sem þetta skrifa mánuð, þá bara skrifa út textan, þá ekki að skrifa, einar, ekki að skýla neinum upplýsingum tilbaka eða, þannig að það væri þá void fall, að því það bara framkvæmi einhverju vinslu sem að skrifa textan, skýla einhverjum upplýsingum, engum upplýsingum til aðal forritsins. Ok, það getur þá heiti void, skrifa mánuð. Nú til þess að geta skrifa mánuðun, hvaða upplýsingar þurfum við að hafa? Já, jú, við þurfum að hafa hvaða mánuður þetta er og hvaða ár þetta er. Þannig að inntaksfæribreytunar er þá ár og mánuður. Og við gætum alveg leið og við settum upp þessi föll. Sett inn yfirlýsingar hluta fyrir hvert fall. Þá erum við búin að gera það ennþá betur, þetta ekki, og auðvitað okkur lífi meira. Og það er rauninni aðalatriði með föllunum. Til þess að vita hvernig við höfum útfæraði, það er bara að vita hvað þarf að hvaða upplýsingar fá við inn og hverju þurfum við að skýla út. Og með því að setja upp yfirlýsingar hlutan, þá erum við akkvart að negla það niður. Ég ætla svona bara að spara mig tíma, ég ætla ekki að gera það leið að setja upp yfirlýsingar hlutan. Þetta er bara svona hint, það gæti verið sniðugt. Bara leið og setja niður þetta fall, að negla í rauninni niður, hvernig við erum að nota það. Og þá erum við að brjóta þetta ennþá meira upp. Þá erum við búin að negla niður hvernig við ætlum að nota þetta og ættu að vera alveg klára á því þegar við förum að gera fallið. Er ok? Nú er ég komin með fall hérna að skrifa haus. Nú, þá er bara nýtt fall sem á að skrifa þessa töflu hérna. Þið sjáu, maður er bara alltaf að reyna að klípa utanaf, búa til eitthvað svona, þannig þetta verði tiltölulega viðráðanlegt, brjóta þetta niður. Og hérna, að skrifa dagana, já, ég ætla að hafa hérna eitthvað fall sem ég skrifar dagana eða skrifa tölurnar eða hvað við kalla það. Ég ætla bara að kalla það skrifa daga. Það er fallið sem á að birta þessu dagsetningar hann það. Ok, og það er væntalega skrifa mánuð fallið sem að notar þetta fallið ekki. Og þá tjóðum spurningin, já, gætu við létt okkur eitthvað lífið til að, hérna, til að, hérna, útfæra þetta fall skrifa daga. Já, það væri voga gott ef við höfum sér fall sem að, ef ég kalla mánudagur, dagur nr. 1, þriðudagur, dagur nr. 2 og svo mér að veis, það var eitthvað fall sem segir mér bara hvað er númerið á fyrsta deginum. Sem sagt, hér ætti þá númerið á fyrsta deginum að vera 7, að því að sunnudagur er dagur nr. 7. Ok, það myndi létta mér lífið, þannig að ég ætla að segja flott, væri gott að eiga hérna fall sem að heitir númer fyrsta dags eða eitthvað þínlíkt.
Nú, ég ætla að segja að skrifa dag, það notar hérna númer fyrsta dags. Og þegar ég að skrifa hérna út, nú veit ég hérna, það létti mig lífið að skrifa út dagana ef ég veit númer fyrsta dags sem ég fæ bara hérna í einhverju falli. Nú, þá þarf ég að skrifa út eitthvað fjöldatalna upp í 30 í þessu tilfelli. En það upp í 30 af því að það 30 dagar í september. Og þá væri kannski þægilegt að ég eitthvað fall sem að segja því hérna skilar okkur bara fjöldi daga í mánunum. Þá þarf ég að vera basla við að gera það inn í skrifa daga. Segja ok, ég ætla að búa til hérna fall sem að bara gera þetta fyrir mig. Reiknar fjöldi, eða skila mér fjöldi daga í mánuði. Ok, ég ætla að búa til fall sem heitir fjöldi daga í mánuði. Já, bara fallið, ef við tökum núna, ég var að tala um að vera gott að eiga hérna yfirlýsingarhlutan. Hvernig myndi yfirlýsingarhlutin fyrir þetta fall líta út? Æ, ég hef bara sömu leta gert. Hérna, fjöldi dag í mánu, það myndi vantlega skila okkur integer, er það ekki? Það fjöldi dagana, nú það heitir eitthvað fjöldi... daga MANUD ég hef ekki pláss fyrir jæja, það kemur þá bara nýri línu hvað til þess að falli geti sagt okkur hvað eru margir dagar í ákveðnu mánuði, þá þarf hann að vita að það ekki númer mánaðarins og að því að febrúar hefur mismunandi fjölda eftir hvort það hlaupa árið ekki að þá þurftum við líka hvað líka vita hvað árið er Þannig að yfirlýsingarhlutin sem við þurfum þá að fá inn mánuðin og við þurfum að fá inn ártalið. Nú, þetta er það, hér að negla niður hvað fallið á að gera, hvað það fær inn og hvað við getum búið til fallið ekki sem að ef við fáum inn hérna einn ákveðin mánuð og eitt ákveðin ártal að þá ættum við að geta sagt inn, sett inn hérna hvað eru margir dagar í viðkomandi mánuði. Er ekki? Það er hugsunin Þetta þið ekki rökrétt eða? Ok Nú Við sögum hérna fjöldi dag í mánuði Það fer eftir hvort það hlaupa ári ekki Eða ekki? Eða það febrúar Það þá ekki fínt að eitthvað fall sem að segja okkur hvort það sé hlaupa ári við komandi ár Við þurfum vantarlega að gera það Og við viljum ekki vera að setja allt og mikið kóða inn í þetta fall og við viljum brjóta þetta sem mest niður til að hvert viðfangsefni verði einfalt en að við skulum bara líka búið til sérstakt fall fyrir það. En ég ætla að segja ok, það hérna nýtt fall sem heitir er hlaupár. Við getum sett upp yfirlýsingarhlutan fyrir það líka ef við viljum. Og ég myndi svo sem mæla með því þó ég sé ekki að eyða tími það núna. Er hlaupár væri þetta fall og þá bara segja okkur það eitthvað búlegan fall þá sem skila trú ef við komandi ári hlaupár en fólks annars þetta fall tæki þá inn í sig þetta ekki ártalið og skila einhver logisk gildi þegar við erum að telja finna fjölda dag í mánuði þá væri mjög þægilegt að eiga svona fallið ekki þá segja ok, þetta fall hérna fjöldi dag í mánuði það myndi nota þetta hér Númer fyrsta dags Hvernig ætlum við að finna númer fyrsta dags? Já, við ætlum að telja dagana eða ekki frá 1. janúar 2000 til fyrsta þess mánaðar sem við nefnum eða ekki og að gera eitthvað meira í þessu númer fyrsta dags. En ég ætla að segja, ok, hér var flott að ég að bara falla sem heitir telja daga sem að skilar okkur, það tekur inn hérna var eitthvað fall sem heitir telja daga Það tekur inn hérna til dæmis sem mánuð ár í þessu tilfelli 9 og 2003 við erum að finna við erum að telja dagana þá frá 1. janúar árið 2000 til 1. september 2013 eða ekki í þessu tilfelli. Þannig að við erum bara að telja dagana frá 1. janúar 2000 fram til mánuðun og ársins sem við nefnum eða ekki. Nú,
Þannig að hér, númer fyrsta dags, myndi nota þetta hérna telja dagafall. Nú, þegar við erum að telja dagana, þá ætlum við að þetta ekki, við erum að telja dagana, þá erum við alltaf að telja, það þetta margir í janúar, þetta margir í febrúar, þetta margir í mars, þetta margir í apríl og svo framvegis. Þannig að þegar við erum að telja dagana, þá erum við að þægilegt að eitthvað fall hérna sem að segir okkur hvað eru margir dagar í mánuði. Nei, jú, ég ætla bara að segja flott, þá segir bípar til hérna fall sem heitir fjöldi daga í mánuði. Já, það komið. Þannig þá bara nota ég það og það að tvíkjara það. Þá ég bara nota á tveimur stöðum. Hendum því út, þessu hérna. Þetta í rauninni, það sem ég var að segja þá bara að þetta telja daga, það notar þá þetta fall hérna. Nú var ég kannski ósköp þægilegt að eiga einhverja táknmál sem segir það að það að telja daga sem eru að nota þetta fall en ekki öfugt. En ég, ok, ég ætla bara að muna það. Já, þetta ekki bara heldur gott. Hvað segið þið? Ef ég myndi nú vera búin að setja upp svona mynd, kannski væri næsta skref að taka hérna alltaf yfirlýsingar hlutan og segja hvernig yfirlýsingi fyrir þetta fall, hvernig yfirlýsingi fyrir þetta fall. Það myndi skilgreina nánar eða ekki hvað við ætlum að gera. Sett hvað við viljum gera í fallinu. Við getum jafnvel sett einhverja lýsingu, tekið bara hvert fall fyrir sig og sagt þetta fall fær þetta inn, það gerir þetta, eitthvað svo leis. Þá eru líka ennþá meira að brjóta þetta niður og bara negla hlutina niður áður en fyrir að framkomi dagsvöli. En ég ætla svo sem að sleppa því að þið náðu allan að meiningunni þegi. Og nú kemur spurningin, ef við væri nú búin að vinna þessa vinnu, segjum sér svo að í staðin fyrir að segja, eins og ég sagði áðan, ok, nú eigið þið bara að gera svona fall, svona forrit, og þið að skila þess á þriðjudaginn. Nú ég myndi segja, ok, nú er ég búin að brjóta þetta niður í þessa verkli, þessi undirföll. Og ég segi núna við ykkur, hérna, það eru þið bara að gera svona forrit, skila þess á þriðjudaginn. Hvað myndið þá segja? Kannski myndið segja, já, yeah. Hérna, þið myndið, já, ég veit ekki, nú er ég að setja orð í ykkar munni eða hvað maður segir. Ég held hins vegar að þið myndið kannski hugsa, já, þetta líklega alveg framkvæmulegt. Þetta svolítið puð kannski, það margt sem ég óklar ára, en hérna, Ef ég myndi bara vera settur í herbyggi hérna eins og þegar þeir eru að kjósa páa, það er bara settur inn í herbyggi og ég fæ ekki að fara út fyrir að tjóð grítur reykur, þá fyrir ég myndi nú klára það fyrir þriðið daginn, eða hvað? Eru herbyggi þar þannig? Nei, hérna, segja að, hvað er ég að reyna að segja? Ég er bara að reyna að segja það að með því að brjóta þetta niður í lítil föll og svona, dreifa eða sem að gera marga litla verkli þá er hlutirnir miklu auðveldari heldur en alltaf ráðast bara á dæmið strax og í rauninni kannski ekki alveg vita hvernig maður ætlar að gera ekki hvernig maður ætlar að brjóta það niður kannski hafa einhverja hugmyndu lausnar aðferð það er auðveldari að gera það með því að brjóta þetta svona niður nú hafi þið fengið þessi verkefni að búa til einhver föll og hérna þið fengur til dæmis í dæmatímaverkefnu þá eigið þið að gera fjögur föll ég held að þau föll mörg þeirra sé ekkit flóknari eða ekkit einfaldari ætla að segja heldur að þessi föll sem við erum að gera hér erum við að gera hvað 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 níu föll kannski er hérna eitthvað af þessum föllum það flóki eða þið myndu svolítið hrjósa hugið í þá gætu við farið að skrifa nögu lausnar aðferð fyrir það fall Reynt bara að segja nákvæmlega, hvernig fer ég nú útfæra þetta fall? Ég ætla að lýsa þessar lausnar aðferð, nákvæmlega fyrir þetta fall. Sum eru kannski það einföld að ég treysti ykkur bara til þess að rumpa því upp á staðnum. Ég held sem sagt að því, með því að gera það svona, þá eru við komin allavega með einhverja leið til að vinna verkefnið. En sem þau mundu kannski hugsanlega ellið að vera bara strand. Það er hugmyndafræðin á baku þetta allt. Það er þetta sem við erum alltaf að segja. Brjóta verkefni niður litla afmarkaða hluta þannig að hver hlutur verður það einfaldur að þið geti leist hann hversu mikið brotið og svo framvist það hérna Nú að sé að hafði hugsað mér að það væri bara
að hérna svo myndum við sameiningu eða ég myndi gera á töflunni eða hvernig sem bara að fara og gera þetta forrit og þá sér maður svona svolítið hvernig þetta spila saman og hérna nú hvað hvort eftir við ekki bara að byrja eða Þú ert þegar að byrja, já? Kannski búinn? Eða með einhver föll, kannski? Þegar við byrjum, að því að þú ert þegar að byrja, hvar byrjarum? Má við spyrja því? Byrjar að gera inntaki eða er hlaupár eða... Leap year hérna og day in month, fjöldi dagum, já, akkurat. Já. Ok. Sætt að leiðin sem hann fór, hann byrjaði hérna neðst. Sætt þessi aðferðafræði sem ég var að lýsa hérna núna, þetta eitthvað sem við getum kallað, sem við kallað svona top-down hönnun. Eða, hvað kallar það hann aftur á íslensku? Allt ég búin að gleyma því. Búin að segja því svo í dag. Sætt að við byrjum hérna efst, ofansækin hönnun heitir á íslensku. Hérna, við byrjum hérna efst og bara byrjum að brjóta þetta niður. Svo bara höldum við áfram niður. Við byrjum sem þetta hérna efst og förum niður. Það er ofan sækin hönnun. Önnur hönnun hefði geta verið að byrja hérna neðist og segja já, það er hérna hlaupár hérna. Við þurfum örglega að nota það einhverstaðar. Byrja hérna neðist og fyrt okkur upp. Og bæðir þetta núna. En síðan þegar við förum að útfæra þetta, nú ég að nota ofan sækna hönnun. En síðan þegar við förum að útfæra þetta, þá getum við líka spáð okkur. Ætlum við að byrja hérna efst eða byrja neðst? Ef við byrjum hérna neðst, þá auðveldara að testa það. Af því að ég get alveg testað þetta fall sem ekki að nota neitt annað fall. Ég geti útvært þetta fall, testað það, verið vissum að það virkar og þegar ég orðin örugg að þetta neðsta fall virkar, þá fer ég í næsta fall fyrir ofan og þá þegar ég að vinna það, næsta fall fyrir ofan, fjöldi daga í mánuði, að þá hef ég aðgang að þessu er hlaupárfalli. Og ef ég búin að testa er hlaupárfallið vel, að þá veit ég eða treysti því að það virkar rétt. Og þá þarf ég bara að testa fjölda daga í mánuði. Og þegar ég búin að búa til fjölda daga í mánuði, þá get ég, já, fjöldi daga í mánuði, já, það notar ekki telja daga, það var akkur dögt. Þá get ég farið útvert til dæmis telja daga sem þannig neðst. Þá fyrir get ég útvert númer fyrsta dags og svo framvegis. Ég alltaf að nota föllin sem ég búin að testa og treysti þá því að það sé rétt. Ef að ég byrja efst og ætla að testa þetta fallin og hef ekki föllin fyrir neðan, þá var ég alltaf að búa til svona stubba sem að svona dömmi föll sem að skila einhver ákveðnu og maður bara prófar, maður veit að þetta til að skrifa haust, gæti verið bara skrifar alltaf hérna september 2003 mánda 3. mjúta eitthvað því líkt og ég vil þó að það sé ekki í september, sko, ég meina það sem að við búum til einhvern stubb sem við prófum, sem við getum notað til þess að prófa þetta hérna fall, en það er svona bara eitthvað dömmi fall og virkar þá ekki hárrétt. Já, sem við bara vita og allan og finnst mér yfirleitt þægilegt að byrja neðst og fyrta mig upp og ég ætla að gera það. En hin leiðin væri alveg til í dæminu líka. Ok. Förum og byrjum Já. Æ, ég á ekki eitthvað fall, eitthvað sem ég geti vunni með. Man ég ekkert hvar ég var með hérna. Æ, ég byrja bara. Stækka þetta, þá einhver var að kenna mér hérna að ég get líka svona, þannig að sjáust. Já, en ég þá... Ég ætla að byrja á því að búa hérna til file, new, empty file, file, save file as. Hvernig að kemur þetta? Hvað ég kalla þetta dagatal? .cpp
Svona. Og hvað, við ætlum að, fyrsta falli sem við ætlum að taka, það var þetta er hlaupár. Búl. Já, ég að reyna að stækka þetta. Búl er hlaupár. Int ar, eitthvað þínu líkt. Þetta ég tekin ár og fallið á að segja hvort það sé hlaupár eða ekki. Nú þetta sama fallið og þið eru að fá við dæmatímaverkunum. Og ég ætla hérna aðeins að ganga skemmra í að útvara þetta fall, þannig að það sé nú eitthvað eftir. Hérna, sett, ok, ég byrja árunni 2000. Þannig að í rauninni til þess að virki frá 2000 og upp til ársins 2100, þá geti ég rauninni bara að rekna með því að það ekki að fjórða hvert ár sé hlaupár. Ég þarf ekki að spá í þessu undantekningu með ef að 100 gengur upp í að 400. Þannig að til þess að ég leysi nú ekki allt dæmið sem að við erum að setja fyrir, þá ætli ég bara ganga það langt að leysa þetta fyrir hérna fyrir hérna fjórða hvert ár. Ég ætla reyndar að gera þetta þannig að til að segja hafa ætla að er ég ætla að búa til einhverja búlegan breytu sem ég kalla hlaupár og hér rauninni hugsanin svo að ég geri aðalreglan svo að þetta sé sem sagt FAL svona að þetta sé hérna venjulega árið ekki hlaupár þannig segja ok, aðalreglan svo að þetta sé ekki hlaupár svo ætla að segja bara ja, undantekningin ef að fjóri gengur upp í ártalinu að þá har módul 4 jafnt og 0 þá gengur 4 upp í ártalinu þá ætli ég að setja þetta hlaupár tekur gildi trú og síðan gæti ég þá haldið áfram undan teknikarnar eða ekki tekka á hvort að 100 gengi upp í og þá fer ég að breyta því en ég ætla núna bara að láta þetta næja og segja return það sem inn í breytun sem heitir HLR Það náttúrulega marga leiðir til að gera þetta. Getum haft þessna bara eina búlegan segð. En ok, ég ætla að hafa þetta svona. Nú vil ég meina það að ég sé búin að gera hlaupársfallið með þessum forsendum að það virkir rétt frá árinu 2000 og alveg til ársins 2099 sem nægilegt fyrir mig í bíli. Og þá segi ok, ég búið með fyrsta fallið en ég vil testa það áður en ég fer að treysta þetta sé rétt. Og þá geti til dæmis nota mainforti til að testa það og ég ætla bara að segja cout, eitthvað þínu lit píla, eða ég ætla að segja if há hlaupár til dæmis 2001 ef að þetta fall skilar því til að trú út úr þessu þá ætli ég að skrifa einhverja viðvörun þetta eitthvað bara þá þetta rauninni villa ég ætla hérna að stækka þetta eins en hvernig var þetta aftur jú sem sagt ef að þetta ef að það kemur trú út úr þessu þá ætli ég að segja cout eitthvað svona villa í árinu 2000 eða sem sagt ef ég seti inn 2001 og svona svo ætli ég setja inn einhver fleiri test case eitthvað ef hann tekur hérna árið 2005 segir það sér hlaupár það er það líka villa ef árið 2000 það á að vera hlaupár ég ætla að segja hérna villa fyrir 2005 árið 2000 þá að vera hlaupár þannig að ef ég segi hérna setja ekki í staðinn eða kemur trú út úr því að þetta sé ekki hlaupár þá er þetta villa eða ekki þannig að þetta sé að villa fyrir árið 2000 og ég ætla að segja hérna ef það kemur út að sé ekki hlaupár eitthvað 2012 þá segi ég það er villa fyrir árið 2012 sem sagt, hvað ég gerir, ég bara búið til eitthvað test case til að testa forritið og ég ætla að láta þessi fjögur test case næja þannig ég ætla að henda út þessu hérna þannig að það sem virknin bara súr þá núna
að ég myndi þýða þetta og keyra eða skrifast eitthvað út, þá vill að ég hlaupár, eða ekki? Eða skrifast ekkert, þá allt í lagi. En þá á ég hérna eitthvað meinforrit sem að testa þetta fall og hugsanlega eftir testkeið sinni vera fleiri sérstaklega ef við erum komið með þessar undantekningar að þá myndum við testa einhver undantekningar. Nú ok, ég þá komið með test fyrir þetta. Þannig að ég ætla að hérna, hvað ég nýju? Ég var eitthvað voðalega klúður með þetta. En það sem ég ætla að gera núna, ég ætla ekki að fara svona nákvæmlega gegnum hvert fall og forrita fyrir framan ykkur. Ég ætla bara að ég setti hérna lausna á þessu dæmi hérna undir annað efni sem Hérna þessi mynd sem ég var að sýna á þann, ef við viljið hafa hana til hliðsjónar, hérna lausn á þessu dæmi, bara CPP-skráin. Hér CPP-skráin og hér þessi mynd sem sagt. Ef ég kíkja og þið getið spáðið það, ef ég kíkja á CPP-skrána, að þá sem sagt, í fyrsta lagi óskup æskilegt og ég tala það, sem, það kemur yfirlýsingar hluti fals, efst, og svo það það sem að fallið, eða hvernig maður nota fallið, en yfirleitt ef maður samviskusamur, þá myndum að setja upp sem lýsingu á því hvernig fallið að vinna. Það sést nú svo ósku bylla á þessu skjávarpa. Sem sagt, hérna sendur hvað, fall sem finnur hvert ár, hvort ár hlaupár eða ekki, skilagildið, trú ef ár hlaupár, annars fólks, færibreyta ár, sem sagt árið, að það ár sem á aðtöða. Sem sagt, ef maður setur inn bara stutta lýsingu sem þarf að gera með eintvæð setningar á því hvað falli gerir og setur inn sem sagt, hvað skilagildið hverju falli skilar og hvað falli fær inn þá það í rauninni ekki nóg til þess að vita hvernig við ættum að nota þetta fall og ég setti inn þarna lýsingar hefur greinlega verið búin að setja inn lýsingar á einhverjum svo var ég ekki búin að setja inn hérna fyrir neðan en kannski ég gatri En þetta væri svona, ef maður væri að gera þetta eitthvað prófa, þá myndum maður að gera þetta og líka hafa meiri komment. En ok, nú ætla ég að fara sem þá leið, að ég ætla bara að rekja mig hérna niður, sem þetta byrja hérna á sem sagt, meinfallinu og segja ok, hvernig meinfallið þá átt að vera eitthvað, nota eitthvað fall sem hétti inntak til að fá mánuð og ár og svo fallið skrifa mynd sem myndi skrifa mánuð sig, sem myndi skrifa út sjálft dagatalið. Og ef við byrjum þá að skoða þá inntak og eða meinfallið og svo inntak og skrifa mánuð. Hérna meinfallið. Sem sagt, við búum til einhverja breytur, ár og mánuð. Ef að við ætlum að taka bæði ár og mánuð inn í fallinu, þá verðum við að gera það með tilvísun af færibreytum, sem ég var búin að tala aðeins til að byrja með, en við vorum svo sem ekki búin að nota mikið, en ég mun tala það líka betur í hérna núna þegar við förum í kafla 5 og hérna til þess að sem sagt, þetta skili sér þá verðum við að hafa breytun sem tilvísunar færi breytu og muniði eða tilvísunar færi breyta þá var í rauninni breytan inn í hérna meinfallinu eða breytan hér þegar við köllum á fallið Það í rauninni sama breytan eins og breytan inn í fallinu. Þannig að jafnvel þó að vera annað nafn hér og hér, þá væri það í rauninni sama breytan, bara með tveimur nöfnum. Þannig að þegar ég, eins og hérna, að þegar ég segi sé inn ár, þá breytist ár hérna í fallinu, en af því að tilvísunar færi breyta, að þá myndi ár í meinforritinu breytast líka, eða það sem fyrir færi breytan hérna. Hérna, Og hvernig sögðu þetta væri tilvísunarfæribreyta? Jú, það var með þessu og-merki hérna. Þá, með og-merkinu, þá voru að segja þetta tilvísunarfæribreyta. Nú, ef við hefum ekki tilvísunarfæribreytur, þá hefðu við í rauninni bara þurft að búa til tvö föll, annað til þess að lesa inn árið og rítorna þá árinu sem skilagildi, hitt til að lesa mánuðin og rítorna mánuðinu sem skilagildi. En ef maður alltaf geti í einu falli, fá eitthvað tvennt sem breytist, þá þarf að nota tilvísunarfæribreytur. Spurningar þetta. Og við það tilvísunarfæribreytunar ég var búinn að ræða aðeins þar en þar í kafla 5 þannig að við komum til með að tala aðeins meira þetta. Hérna ef ég myndi henda út þessu og-merki hér
og hér og hér Sennat, og ég ætla að segja hérna því ég búin að fara í þetta fall sem yttir inntak þá ætla ég bara að segja sé át píla píla eitthvað ár til dæmis sem ég las inn og skrifa svo út hérna hvað árið þá þýðir að bara það hvað ég sem þið eins og virknin því ég með þetta sem tilvísun að færa breytur þá hérna býja til þess að breytu ár og breytu mán ég ekki búin að setja neitt inn í það þannig að það bara eitthvað drastlinn í þessum inni eða ekki en svo kalla ég á fallið og notandinn slæðir eitthvað inn hérna inn í fallinu hann setur eitthvað inn í ártalið og eitthvað inn í mánuðin þannig að þó að þegar ég kalla á fallið þá eitthvað drastl inn í minninu en þegar ég kem út úr fallinu þá búið að setja rétt ártalið eða ekki en ef ég hef þetta ekki sem tilvísun á færibreytu nú ég búin að taka ofmerkin út þá bara hérna eitthvað drastl hér og það eitthvað drastl hér og þegar ég kalla á fallið þá hefur það engin áhrif í rauninni inn í mainforritinu þannig að það bara áfram eitthvað drastl þannig að það sem ég að reyna að segja ef ég þýði þetta og keri þetta upp og í slaginn, núna var þetta ekki tilvísun að færibreyta í slaginn 2013 og mánuðin 9 og svo kemur hérna sé svo sagði hérna sé át ár séða hérna eitthvað, hvað þetta? 4.288.000 svolítið langt í framtíðinni sem það bara eitthvað drastlaninn og það hafði engan áhrif það. En ef ég þá breyti þessu núna og seti þetta inn sem tilvísunar færibreyta þá skilar það sem slægin í fallinu sér tilbaka inn í aðalforritið þannig að ég ætla að setja hér ómerki og líka á mánuðin ég vil það skilja sér líka og ég ætla að setja hérna og hérna og hér svona núna prófa ég að þýða þetta aftur að keyra og núna slægi inn 2013 og eitthvað, nýju þá séu að núna kemur ár 2013 með öðrum orðum breytingin skilaði sér tilbaka inn í aðalforritið sem ég sló inn í fallinu nú í verkefnunum sem ég sett inn já ég glemd að tala þaðan, ég sett inn það þessi tvö verkefni í bókinni svo eru fimm æfingarverkefni sem ég sett inn á Músiak líka en þau hafa verið engin áhrif á einhvern það bara kynntur bara að gera þau verkefni eitt af þessum verkefnum það var hérna í 5.1 verkefninu þá þurfið ég raunin að nota svona fall sem að lesa inn einhver tölur og þá myndi það vera útvært eitthvað svipa þessu eða ekki að því ég ætla að láta fallið lesa inn fleiri en eina tölu þá myndi nota þessa aðferðafræði eins og ég hef gert hér fattið ég hvað mér ræða einhver spurningar þetta tilvísun að færibreytunar að geti stíla en gildi tilbaka einhver spurningar það ok þá þetta inntaksfallið og síðan hérna, ég ætla nú hend út, þetta var bara eitthvað debug hérna þetta sé át hér þetta var inntaksfallið, skrifa mánuð já hvað, þá getum við farið í það fall og ef við skoðum nú aðeins hérna, hvað er nú skrifa mánuð skrifa mánuð er hér sem sagt, það kalla bara á þetta skrifa haus og skrifa daga og munið ef að sem sagt, skrifa haus þá átti að skrifa þetta september 2013 mandag 3. miðvikudag 15. laugardag og sunnudagur og svo undirstrikin hérna það það sem skrifa haus gerir og skrifa daga að það myndi svo skrifa hérna allan númerin hérna og línuna hérna í lokin nú skrifa haus það ætlum við að nota fall sem hér gett mánuð sem að myndi gefa okkur heiti mánaðarins eftir númerinu þar að segja að það færi kannski töluna 9 og þá kemum tilbaka september eða töluna 8 og þá kemum tilbaka ágúst og svo framvegis og en ef við kíkjum aðeins á þetta skrif byrjum á að skrifa þetta skrifa hausfall og þetta gett mánuð já í fyrsta lagi hvað var í tagið á skilagildinu fyrir skrifa haus, hvers konar fall er það myndi þetta vera doppul eða búlegan eða void eða hvað hvað finnst ykkur eðlilegt tjar segir einhver nei, þetta er bara fall sem framkvæmur einhverja vinslu, það bara skrifar hausinn það skilar einhver tilbaka til forritsins þannig að það er vantulega void fall
skrifa haus. Gett mánuð, það, þú varst kannski að tala það, það er að skila tilbaka einhvernum karakterum, ég útvarði þannig að það skila tilbaka textastreng. Sko, og skrifa dags, það líka framkomið einhverjum íslu, það væri bara voidfall. Þannig að, ok, kíkjum á þessi föll hérna, skrifa haus og gett mánuð. Skrifa haus sem sagt, við vorum búin að búa til nota svona strengjabreytu áður, en mjög lítið reyndar, býtir hérna strengjabreytu sem þú heita nafnmánaðar, svo segir bara nafnmánaðar, tekur gildið, það sem gett mánuð skilar. Gett mánuð á að skila okkur einhverjum texta. Og við höfum nefnilega ekki nota svona fall áður, eitthvað fall sem að skila texta, en í æfingadæmunum eitt slíkt dæmi, þannig að við getum nota þetta sem svona fyrirmynda því. Að hérna, hér höfum við fall sem að stílar okkur textanum, færi númer mánaðarins, en stílar okkur hvað mánuðurinn heitir. Og ef við bara kíkjum þá á gett mánuð, mér minna hans hérna verið neðan, jú, að hann bara, sagt, það þá fall sem heitir gett mánuð, það stílar okkur textastreng og það fær inn númer mánaðarins til þess að vita, nú þegar segir þá bara, já, ef að mánuður í eftir og einn, þá stíla ég tilbaka textanum janúar. Ég veit ég að alveg nota switch eða els, já, þetta els if. Já, svo mér finnst flottar að nota switch, ég hérna, að ég ekkit mikil switch maður hérna. En, jú, það væri alveg hægt og hitt besta mál og það í rauninni til þess sem að svona switch hugsað. Að það, þetta væri svona case 1, case 2, case 3, svo case 12 og svo default eitthvað. En það góð ábending, það væri fínt að nota switch í þetta. Eitt sem kannski vert aðeins að pæli, eða við munum pæli betur seinna, að semst, ef við erum með eitthvað innan gæsalappa, þá sagði það er textastrengur. Það er í rauninni fylki af karakterum eða karakterarri. Það eru tvær leiðir, eða minnst þú þessi tvær leiðir, til að geyma texta í C++. Að það er annars vegar eitthvað sem heitir fylki af karakterum, hins vegar þessi strengur, klasinn strengur. Og hérna, þegar við erum með einhver texta innan gæsalappa, þá er það í rauninni fylki af karakterum. En við getum returnað fylki af karakterum þegar við segjumst alltaf returnað streng og hún breytir fylki af karakterum yfir í streng fyrir okkur. Þannig að það á sér einhver svona sjálfur tagbreyting sér staða það. Þannig að texta innan gæsalappa er í rauninni fylki af karakterum. En ok, þannig að við bara returnum þessum texta, við pælum betur í þessu seinna. Hérna, við returnum þessum texta, setjum bara innan gæsalappa og þá erum við að returna þessum streng sem við ætlum að gera. Spurningar um þetta. Þetta er ekki bara alltaf leitt. Þannig það er það sem gett mánuð gerir. Nú, þannig að þá getum við förum aftur niður í þetta fallana sem við vorum í, sem var skrifa haus hér. Það sem gett mánuð skilar okkur textanum sem við setjum inn í nafnmánaðar, svo segjum við bara síðátt, nafnmánaðar. Við erum sem þetta skrifa út hérna, þetta hér, september. Og svo skrifum við út bil og svo skrifum við út ártalið sem er hérna hér, ártalið hér. Og svo skrifum við út textan mánda, þriðjudag, miðvikudag, föstudag og svo framvegis sem er þessi lína hér. Og förum yfir næstu línu og svo skrifum við út strikið sem er hérna undir. Og þá er skrifa haus búið. Og þá myndum við fara í þetta sem heitir hvað, skrifa daga, sem ætti að skrifa hérna restina. Og það hér. Og ef við rifjum aðeins upp þetta skrifa daga, hvernig það var hugsað, þá sögðum við, jú, skrifa daga, það notar fall sem á að heita númer fyrsta dags, sem á að skýla okkur númer dagsins. Og hér eins og ég leist þetta þarna, að þá sagði mánudagur er dagur númer 0, þriðjudagur er dagur númer 1 og svo framvegis, laugardagur er dagur númer 5 og sunnudagur er dagur númer 6. Og hérna, þannig að númer fyrsta dags á bara að segja okkur númer hvað sem þetta fyrsti dagurinn í mánuðinum er. Eða það væri sunnudagur þá ætti þá að koma hérna 6. Og hérna, og síðan nota að skrifa daga líka fjöldi daga í mánuði til þess að vita að hún á að skrifa hérna 1, svo hún bara haldi áfram að skrifa, þangað til hún búið með viðkomandi fjöldi dag í mánuði, eins og nú september og það 30 dagar, og þá skrifa hún hérna 30 sinnum út. Og svo þurfum við einhvern veginn að stilla þannig að til að byrja með komið hérna einhverja eyður,
sem þetta ef að númer dags er 6 þá þurfum við að setja hérna ja eyður fyrir 6 daga eða ekki og síðan skrifa töluna og svo þurfum við einhvern veginn að stilla líka þannig að það skipta alltaf línu þegar við erum búin hérna sem þetta komin í á sunnudegi í raunni ok Ná, þá pælum við hvernig skrifa daga geti virkað með það ef við höfum þessi tvö föll hérna sem við erum að nota skrifa daga það tekur inn sem þetta árið á mánuðin og við höfum þetta fall sem hér númer fyrsta dags það gefur okkur númer fyrsta dags í mánuðinum þannig að við bara köllum á það og fáum það svo spáum við það á eftir hvernig það að virka nú þessi teljari hérna hann á að telja í rauninni hvert í línunni við erum komin sem sagt hann telur hérna við myndum byrja eins og í þessu tilfelli þá myndum við þurfa að byrja á því að skrifa þessar eyður hérna og við erum búin að skrifa eyðurnar 6 sinnum þegar við komum hingað svo myndum við hækka teljaranum 1 og þá erum við búin að skrifa 7 sinnum og þá vitum við að fara í nýja línu þannig alltaf þegar 7 gengur upp í teljaran þá þurfum við að skipta línu það hugsunin og hérna svona þannig að þessum við segjum, ok, byrjum á því að telja hans er 0 svo skrifum við þessar eyður hérna sem við skrifum undan og við höfum að gera það já, upp í númerdagsins, ef að númerdags er 6 þá þurfum við að skrifa 6 sinnum þessar eyður hérna og telja hann hækku við þannig að hann sé orðin 6 í lokin nú síðan, þegar við búin að skrifa eyðurnar þá förum við að skrifa tölurnar og hér kemur einhver yfirsetning að ef að númerdagsins er minn en 10 þá skrifa ég, hvað er þetta 3 eyður og svo númerdagsins ef að númerdagsins er 10 eða starra þá skrifum við 2 eyður og númerdagsins sem það bara verið að stilla hérna að því að hér koma 2 eyður á milli þegar þetta orðið 10 eða á undan tölunni koma 2 eyður ef þetta 10 að herra 3 eyður ef þetta minn en 10 já Við getum notað printf í C++, er það í C++? Hefur notað í C eða? Jú, það er auðvitað að notað printf. Við getum notað printf, við getum líka notað eitthvað sem heitir with, sem reynda búið að fara í bókina, en ég hefum notað þetta. En hér fór ég bara þessa leið. Við getum notað with til að stilla hversu mörg bíl talandi ekkur eða printf. Hérna, en ok, hérna farin þessi leið og hérna, hér skrifum við passlega margar eyður á undan hérna hækku við sem að teljaranum 1 til þess að vita, nú ef að 7 gengur upp í teljaran þá förum við inn í að línu það ekki nú svo erum við bara skrifum við í rauninni frá 1 og upp í 30 og hún skiptur línu þegar þarf að skiptur línu og stillir eyðurnar þegar við erum búin að skrifa tölurnar þá hérna hvað, skrifum við nýja línu hérna þetta er þá ný lína eða ekki og svo skrifa hann strikin þá erum við búin að skrifa allt út og þá þurfum við bara að pæla í hvernig þessi föll sem að gefa okkur númer dags sem við kallaði hér sem er númer fyrsta dags og fjöldi dag í mánuði hvernig þau virka nú ef við kíkjum á það eða einhverjum spurningar fyrst eða ábendingar eins og var ok ef við kíkjum á þarna númer fyrsta dags sem er hér Hvernig númer fyrsta dags, það ætlaði að nota falla telja daga og telja daga, við miðum að við að tímatalið okkar byrjaði 1. janúar 2000 þannig að það telur dagana frá 1. janúar 2000 og síðan og 1. janúar 2000 var laugardagur, það var semst dagur númer 5 og teljum við dagana, bætum við 5 að því að 1. dagurinn er raunin í dagur númer 5 og þá fáum við heilda fjöldan og síðan ef við tökum þá módúlu 7 að þá fáum við bara afgangin þannig að eins og hérna ef að já er til formúla til að gera það fyrir hvaða dagsetningu sem er og hvernig meinar hver er hún já til formúla með 1 mínútu Google já en Heldur hann gerði ekki bara hérna í svona? Hvað meinar formúla? Já, bara einhver svona reiknisetning? Já, ok. Það verður þá bara fínt að nota hana. Hérna, en ég fór þessa leið. Hérna, þetta er náttúrulega bara eins og alltaf þegar maður er að forrita, þá koma milljón
leiðir til greina og það er oft hægt að googla eitthvað og finna það er líka yfirleitt hægt að gera bara hlutina frá grunni hérna en ok hér hérna töldu við dagana svo tökum við módulu 7 til að finna númer dagsins og svo bara rítornum við honum og til að hitt falli sem við vorum að nota að það var að telja dagana og hér, ef það til formúla það var náttúrulega rétt sem bara svona reikniformúla sem eins og segir til þá náttúrulega væri það miklu hraðvirkara heldur en þetta en hér ég bara leysa þetta í rauninni frá grunni að hérna, hér teljum við dagana og hér, sem þetta, ef ég segi 9.2013 að þá sagt ok, þá ætlum ég bara að telja dagana frá 2000 já, upp í 2012, eða ekki það heil ár og þá fórum við bara að byrja því að ég setja árið sem 2000 og fer upp í árið minn en ártali núna sem sem fyrir þá upp í 2012 hækka bara fjölda dagana 365 og ef árið hlaupa ár þá hækka ég með einni viðbót og þá fáum við held að fjölda dagana í þessu tilfelli þegar við settum inn september 2013 þá fáum við fjölda dagana í þessum árum frá 2000 til 2012 og þá fáum við eftir að taka fjöldi dagana í janúar, febrúar og upp í ágúst þá séum við mánuðurinn í eftir og einn og upp í minn en mánuðurinn sem við með þar séum við upp í átta ef við ætlum að fara upp í, taka með ágúst og þá bara bætum við fjöldi dagana fjöldi daga við komandi mánuði og þá getum við rítorn á fjöldi dagana nú fjöldi daga svo nota hlaupársfallið sem var hérna einhvers staðar sem að þið útfæra nú líka og náttúrulega hægt að það væri hægt að útfæra það með einni Já, fjöldi dag í mánu, ég var svo sem ekki búin að útfæra það, fari gegnum hana. Það var sem sagt bara tekkar á hvað númer mánuðarins og ef að mánuðurinn eitthvað sem með 30, þá rítornum við 30. Nú annars rítornum við eftir febrúar og hlaupár, þá rítornum við 29. Febrúar ekki hlaupár, þá rítornum við 28 og svo framvegis. Þetta væri hlaupársfallið. Hérna, ég veit ekki hvernig þið leistu hlaupársfalli núna í verkefnum daginn. Það væri hægt að gera allt saman í einni setningu, ef maður vill. Það væri líka hægt bara svona að vinna sig áfram, ef maður vill. Mér finnst þetta svona einfaldara, bara byrja á að taka, segja hérna, ég gerir ráð fyrir því að þetta sé hlaup, að þetta sé ekki hlaupár. Svo segja ég undantekningin frá því að ef að fjóri gengur upp í því, þá verða hlaupár, þá setja ég trú. Nú svo bara breyti ég undantekningur frá þessu, þá bara breyti ég aftur ef 100 gengur upp í, breyti ég enn aftur ef 400 gengur upp í og svo rítorna ég. En þetta var ein leið til útfæra þetta fall. Þetta bara nákvæmlega eins og þau verum með talna segðir að við hérna getum útfært þær í nokkrum bútum eða tekið bara alla segðin í einum, hvað sem okkur finnst þægilega. Hvað segir þið, hvað að pæla? Hvað? Já, til dæmis ef þetta Já, bara hver væri test case-in? Ef við værum með 2001 sem dæmi þá byrjum við á því að setja þessum false og svo tekum við hvort að fjögur gengur upp í það gengur ekki, það gerist ekki þá gerist heldur ekki hér og ekki hér og þá rítur hann að false eða ekki Já, sem það sem á að skýja. Það spurði, er þetta false ef 100 gengur upp í það en ekki 400? Það á að vera false ef 100 gengur upp í það en ekki 400. Til þess að árið 1900, það ekki hlaupár. Það Já, þá gengur 400 upp í því. En ok, hér erum við með dæmi búin að klára þessi föll og hvert var nú markmiðið með því að fara í gegnum þetta allt saman? Markmiðið var í fyrsta lagi þetta að bara sjá það að við getum brotið þetta niður í minni einingar og leist hvert undirverkefni að þess að vera að hugsa hin verkefnin. Og nú verði þið að meta það, við hefðum geta alveg gert þetta forrit með því að gera það bara allt saman í einu main forriti. Ég held að það hefði orðið flóknara og erfiðar að skilja það hefði orðið töluvert langur kóti og hvert sem að einhvers staðar þegar við varum komin niður í línu
300 eða eitthvað. Það væri hugsanlegt að við breyttum eitthvað þar og það hefði áhrif upp fyrir. Ég held að sé, það hefði verið meiri svona, það hefði bara verið lengra forrit, erfiðar að skilja það og erfiðar að búa til, held ég. En þið verðið að meta hvort að ykkur finnst þetta verið rétt fullyrðing eða ekki. Það allavega ástæðan fyrir því að menn eru að brjóta þetta niður, að það eigi að vera auðveldur að hafa sagt, yfirlit yfir þetta og sjá hvað að gerast með því að bara brjóta þetta svona niður. Gerðu þetta einnig línu? Já, hérna, hlaupa á svolítið. Það líka hægt að gera þetta bara með einni segð. Þá varum hún bara flóknari. Men það bara hvað mönnum finnst þægilega að hugsa. Nú, síðan þetta að hérna síðan var náttúrulega markmið það líka að kannski bara sjá hvernig útfærum þá mismunandi föll og það þá komin að tvær nýjar típur af föllum sem við ekki nota áður þar að segja fall sem að nota tilvísunarfæribreytu annars vegar sem var inntaksfallið eða ekki sem að nota tilvísunarfæribreytu og síðan erum við þannig fall sem að returna textastreng og þið hefur kannski ekki sé áður bara fínt að sjá það svona í hvað að segja, náttúrulega umhverfi Þetta var svona markmiðið. Ég vona að markmiðið hafi náðst. En það verið því að með þetta.